Þetta er hlaðarpið einfalltara líf. Ég er Kallur Gunnarsdala, ég er eiginkona, fjögrabortamóðir og fósturmóðir sem elskar ferðalög, göngutúra og góðan mat. Síðastliðin ár hef ég yfirferðt hugtekkin einfalltara líf yfir á það sem ég gerir dagstaglega, fórt sem að það tengist heimilinu, fjölskyltinu, vinninu eða ágóðmálinu. Þetta verð hjálpa mér að læra að njóta lífsins betur og einflýna á það sem skiptir mig mestu máli. Markmið mitt með þessu hlaðvarpi er að hjálpa þér að finna leiðir til að einfalda líka. Það er ótrúlega gott að vera með ykkur hérna í dag og ég vona að þið hafið átt góða daga og lífið hafið gengið vel og bara munið það að ef þið upplifið það að flækist í aukist eða að lífið sé pynu flókið að þá getum við alltaf venduræst og alltaf byrjað aftur. Það er bara það sem það snýst um alla daga. Í fyrra að þá kom upp leki í húsin okkar og þessi leki Þannig allir því að það þurfti að taka upp gólvefni og brjóta hólu í gólplötuna í stofun okkar og grafa hólu og þetta var í ágúst og við gerum grínaði bara já einmitt eða hólamerðir ekki farin að þá bara gróðust við jólatriði í stofuna og reyndum að gera svona gott úr þessu og Svo leiða þannig að allt einu var bara búið að, búi að tjalta í miðri stofunni og loka svona af þannig að væri í rauninu verið hægt að brjóta allt upp og, og grafa og allt þetta. Þess að komið í veg fyrir að rík bærist um allt hús að meðan það væri verið að grafa og brjóta upp hérna plötuna. Og þessi leki, hann var til þess að við erum að færa til húsgögn í stofunni og stofan varð mjög sérstök. Og það var þannig að þegar búið var að laga lekan og steipi hóluna stofuna svo stóra og svo bjarta og þeir voru búin að færa húsgögnin til og taka svo allt niður að vekkjum það áttuðu okkur líka á því að vekkjumni voru að borna um hálf gull leytir eftir reikið þó svo að það hafi verið reynd að loka það af og þetta var allt einhvern veginn þannig að það væri bara kannski sniðt að mála víst, að það væri hvort þið er búið að færa alltaf stofunni og, og úr varða málingarpröf voru fengnar og vekkur Svo bara tók það smá tíma að komast að því hvaða leyt við vildum og, og mitt í þessum aðastæðum þá áttaði ég með á því hvað þólinnmæði mín og aðru leysi hafði vaksið og þroskast hvað var það svona breytingar á heimilinu. Af því að fyrir nokkrum árum síðan þá var það bara þannig að ef ég fekk hugmynd og það þurfti að breytinguru mála að gera eitthvað að græja þá var það helst að gerast strax. Þá er ég farin að finna það og mér finnst það svo gott, þetta er svona bataferðli í raun og veru, að mér finnst það svo gott að ég er að njóta vekkferðarinnar betur. Að hvert skrefur svona fagnarefni og eins og í þessu tilfelli þá var gaman að finna ástæðanir fyrir lekanum og þegar maðurinn minn var búin að steipi bí hóluna, þá var gaman þegar tjaldi var tekið nýður og þá var gaman þegar vorum búin að velja litin, þá var líka rosalega gaman þegar vorum byrjað að mála og enn ske Og það var ekki bara því að við vorum búin, heldur að því að það var hægt að nota stofun aftur og eiga það samfélag og góðar stundir. Uh, lífið, það býður upp á alls konar svona áskoranir, þú veist, ég er ekki að segja að þetta er eitthvað svakalagt ástand en það var lengi verið að leita leikanum og við sem ekkert hvernig það myndi enda en svo fannst hann sem betu fer en hvert einasta skrefir fagnar efni og þú veist og það er svo gaman þegar það er hægt að finna lausnir við vandanum og lífið það er bara svona að býður upp á allskynns tækifæri og allskynns áfangastæði og allskynns áskoranir og hverjum áfanga ber að fagna og það er svo mikilvægt að gleima sér ekki því að koma svo hrætt á áfangastæðin og ná markmiðinu að við gleimin bara virið núinu og njóta það sem er þetta er alveg svo með vekkferðina mína að skrifa bókin að einfaldra líf þetta var langtferðli og ég tók frá ákveðin tíma til að skrifa Svona, og það, það gerist á lungum tíma en samt sem áður þá var þetta ekki nefn þannig að ég var bara ok, Gunnarstæla þú ætlar að njóta þessa ferðlist þetta er eitthvað svona þetta er ferðlist sem kemur ekki aftur þetta, þú ert að gera þessa bók þetta er alls og þegar maður er að ganga með barn og ef maður er alltaf bara að býða eftir því að færingin kom og barni fæðist þá er maður ekki að njóta með auðgöngunar og eða þegar maður er á lítil börn og þau eru skilja, þau að fá tennur og þau byrja að sitja og þau byrja að skrýða og þau byrja að standa og þau byrja að lappa og þau byrja að, skiljið, hvert einasta tímabil skiptir svo miklu máli og við verum alltaf að býða eftir svo næsta, við verum ekki að njóta vegferðina og njóta augnablegsins að þá verður það svolítið þannig að við förum kannski bara að syngja lægi þannig tínist tímin, skiljið e, Lífið það er gjöf og lífið það er núna og munum eftir því að vera í núinu og njótum það sem að höndum ber ég er ekki að segja að það sem allar mínundu þannig og allar klukkustundur og allir daga, það er bara alls konar sem við lendum í lífinu og ég hef oft sagt að lífið er svolítið svona já, lífið er dans á rósum skilji, sem ég segja lífið er en ég segi bara lífið er dans á rósum stundum dönsum við á rósar blöðunum og stundum dönsum við á rósar þyrnunum Og áskorunar í lífinu, að það er þær sem ger okkur kannski sterkari og byggja upp svona vöfða, skiljið, andlega og, og já, bara vöfða. Og, og, og það er svolítið erfitt að hugsa það mitt í aðstæðanum, en eftir áhyggja, þegar maður líti baka, þá getur maður að sé að þar var vakstar tækifæri. Þetta er eitthvað sem ég hef oft fengið að upplifa í lífi mínu og ég bara... Og ég er ekki samt að segja, ég sé bara, yes, þetta er alveg svo vakalega, skendilegur, dansa, rosa þyrðnum, þú veist, ég er ekki að segja það, en það skiptir máli hvað hugafar við hugum og hvað við erum að, að, já, bara hvernig, vekkferðin okkar er út frá hugafarinn okkar. Heimilið okkar er kýfurlega mikilvægur staður fyrir okkur persónlega og fyrir fjölskyldin okkar, þú veist, fyrir okkur sem eigum börn og fyrir okkur sem eigum maka og bara fyrir okkur persónlega, þá er heimilið, ótrúlega mikilvægur greiðarstaður og hvort sem að þú byrð einn eða ein eða hvort sem að þú byrð með fjölskyldinu eða fóldriðinu með hverjum sem þú byrð á heimilið það geta verið greiðarstaður og þetta á vera staður sem okkur líður vel á, þetta á vera staður við upplifum kvild, það sem við upplifum afslöpun og gleði en mitt er það að einu sinni þú upplifði ég heimilið mitt ekki þannig og það er ekki af því Það var ekki nógu skemmtlegt fólk á heimilinu mínu. Það var ekki það. Mér fannst heimilið óspennandi af því að það var ekki hugar og innram með mér. Og það er þannig að þegar við tökumst áið okkur sjálf, að þegar við tökumst áið líðan okkar, fortíðin okkar og framtíðina, þá læri við betur að vera í núinu og njóta þessum við höfum. Flest okkar höfum þurft að verja mun meiri tíma heima hjá okkur á þessu ári en áður. Og þetta er verið orðið til þess að fólk hefur farið margs konar breytingar og gert ymsa skemmtilega hluti og við erum að tala um að timpur varu uppsellt á landunum tíma því það voru allir að gera padla og voru mjög margir að fóra sér heita potta og svona það skil ég, sem er bara frábært, en það er gott að skoða og þetta er eitthvað sem ég er margvist alltaf að skoða þegar mér langar að gera eitthvað, bara er það af því að ég er að flýja eitthvað eða er það af því að ég vil gera e Stundum þá erum við svo óþreifull innra með okkur að við erum erfitt með að vera í núinu og við erum sífælt að skiplega næsta verkefni, næstu skemmtun, næsta ykvað. En svo er það bara tekið af okkur eins og það hefur verið síðast liðið ár og þó ég appvel þá þurfum við að fara að horfa inn á við og átt okkur á því að gleðin kemur innanfrá og út. Ef við erum ekki sátt hefð innra þá er mjög ólíklægt að við séum sátt hefð ytra. Og ég fann það með mig personlega. Þegar ég var úlingur þá var ég alltaf að breyta í herbygginu mínu. Ég var alltaf að reyna að finna leiðir til að líða betur með því að hafa áhrif á umhverfum mitt til eitra. Og það var það sem ég fann að ég gæti stjórnað. Og þetta helt áfram eftir því sem ég var ung fullorðinn og ég áttaði með því að þetta var mín leið til að stjórna til að reyna að hafa áhrif á umhverfum mitt þannig að mér liði mögulega betur inn í mér En það var ekki fyrir en ég fór að takast á því sjálfa mig og takast á meðmyrknina mína að ég fór að upplífa hugaró sem smittaðist ekki bara á mitt innralíf heldur einni á líðan mína hérna heima. Og það gerðist ekki á einum degi. Þetta var ferli. Og þetta þýðir ekki að ég breyti aldrei neinu eða plani aldrei nei. Það er svo langt frá því að vera þannig. Þetta þýðir bara það að ég er ekki að nota þessa ytir þætti sem flóta. Ég er ekki að flýja tilfinningar mínar. Ef ég er að breyta og mála og græja að gera, þá er það vegna þess að ég vil skapa og gera eitthvað skapandi, skiljiði. Hérna áður fyrr tengdist það miklu meira þig, ég var að flýja sjálfa mig. Ég var að flýja tilfinningar mínar, flýja það að vera í hugsunum mínum í núinu. Flýja það með því að hafa alltaf tónlisti gangið, alltaf sjónarpi gangið, alltaf eitthvaði gangið, þannig ég heyrði ekki hvað ég var að hugsa Þetta er eitthvað sem við þurfum markvist að vinna af. Hugaró kemur með því að vera sáttur í einn skinni, elska sjálfa sig eins og maður er. Og hún kemur líka með því að minka hraða í lífinu og velja það að reyna að taka markvist að stjórn. Hún kemur líka með því að geta sagt já og geta sagt nei. Og það sem ég hef sjálf markvist gert til að upplifa meiri hugaró í mínu lífi er að passa upp á hlaðusluna í mínu lífi. Og ég þarf að passa upp á það að fá nægansve Vist, hver þekk það ekki að vera ítla svo en vera bara super grömpi ég er bara, ég er eina þeim ég bara, ef ég séu ekki nóg, þá getur ég orða ótrúlega pyrruð og ótrúlega svona Åh. já, og ég þarf líka að passa upp á næringuna mína eftir því sem ég borða næringar ykkar í mat þá finn ég að ég hef meiru orku og mér líður almennt betur uh, ég þarf líka að passa upp á andluðu hlæðsluna, til dæmis með því að byggja og hugleida og lesa uppbyggjandi bækur og Ég þarf líka að passa upp úr líkamlegu hlausluna mína með því að reyfa mér, með því að gefa líkamannu mínu þá gefa reyfa sig. Hvort sem að það er að fara út að ganga, að fara að lappa á fjöldlega, að gera pílatsæfingar minna, að dansa, skiljiði, bara að gefa líkamannu mínu þá gef, hann áður svo sannlega að skilji. Ég er ekki að segja að ég ná að gera þetta allt búið tíu og ég finn svo sannlega fyrir því að við vandraðum ekki þetta og vikan síðast liðin vika, hún var svolítið svo leis ég var alls ekki, ég var, bara, ég var svona í fimm ég var ekki að ná einhvern veginn því það þurfti verið að koma inn snemma alltaf til Reykjavíkur og, og hérna koma send heim og, og það er einhvern veginn ég var bara að passa svona í hljöfum og í aðstæm þar sem þar var búið upp á að taka sjálfum af sig og svo bara svona hlaða, skilji ef að ég er að virða tíma minn eins og ég reyna að virða tíma annara Þá er líklæra að ég nái að passa bóð þessa hluti. En ég það líka að passa bóð hlusta og líka maður minn. Ég til dæmis lendi í því um daginn að ég þurfti að vera að mæta ákveðin stað og að, þá búið mikið að gera og alls konar hluti sem ég þurfti að sinna og ég vaknaði með höfuverk. Og þá viss ég að líka maður minn var að senda mér skilabóð. Bara hei, þú veist. Tlökkum aðeins á, hérna róum okkur aðeins, hérna, draugum aðeins úr hraðanum og bara, já, keirum aðeins hægar og ég varða virða það og það gerði ég svo sannarlega með því aðeins að taka mig af síðis, bara drekka nóga vatni, næra mig vel og bara aðeins bara að klappa sjálfur mér á baki og bara gunna að við skulum aðeins taka ég rólega. Ef ég fær hann að fá fjörfiski aukað eða í magan, <lutlega> skrítið, þá veit ég að það er komin streyta í lífið mitt og ég þarf að hæja á. Ef ég er upp með svepp og er að hugsa rosa mikið þá veit ég að það er líka álag og þá veit ég að ég þarf að passa ennþá betri búin að sjálfa mig. En um leið og, og, um leið og ég fær hann að vera stutt í spuna, pyrru við fólkið mitt, þá veit ég líka að það er eitthvað sem ég þarf að skoða og hlaðislan mín er greinlega að fær hann að tæmast. Og þá þarf ég að passa sérstaklega upp á að hlaða, stinga sjálfur mér í samband, hlaða mér andlega, líkamlega og félagslega, skil ég. Það þarf ofta ekki ekki mikið til, en við þurfum að passa upp á þetta. Þetta hljómar er svo langu listi og það væri ótrúlega auðvelt bara að sleppa þér hefa sig og, og bara borða eitthvað fljótlegt og óholt og helst bara bröðið hverja máltíð og vera alltaf að flýta mér, en ég veit að það er ekki góð staður að vera á. En ég veit að það væri líka rúslega auðvilt fyrir maður að dætt inn í þann pakka. Og ef ég lendir það þá veit ég að ég þarf að taka má og ég þarf að endur ræsa. Og það er það sem er svo fallegt við þetta einfaldra líf er að þetta er vekkferð. Og ef við förum aðeins vittlösa beigju eða vittlösa áttið að förum aðeins floknar í leið, skiljiði, þá höfum við GPS-tæki sem hjálpur okkur að fara á réttabraut. Til þess að ég upplifi hugaró þá þurfi ég að passa upp á mína hlæðslu og ég það líka muna það að ég er í hlutverki hérna heima ásand manninu mínum við það að skapa hugaró á okkar heimili. Og hvernig getur maður gert heimilið að greiðarstað þar sem að börnunum líður vel og allir eru sáttir? Mér finnst persónulega mjög mikilvægt að allir getur tjáðsum það hvernig þeim líður og hvað þeir eru að upplifa Og mér finnst mikilvægt að allir geti fengið að vera þeir sjálfur. Mér finnst mjög mikilvægt að allir geti fengið að sinna sínum áhugamálum og, og, og vinskapi vini sína. Hvort sem að vera um börnið af fullorðin. Og mér finnst líka mikilvægt að allir læra að taka ábyrð. Og það er okkar hlutverk, okkar foreldrana að kenna börnunum okkar og fræða þau um þann veg sem er gott fyrir þau að fara, skiljiði. Það er ekki ábyrð skólans, það er ábyrð okkar. Það ger við ekki bara með því að segja hluti, heldur með því að vera fyrirmynd fyrir þau í orði og verki. Þess að hlutinni virki vel á okkar heimili, þá höfum við fundið það að við þurfum að hafa rútinu. Í gegnum tíðina þá höfum við þróað alls konar rútinur sem að breytast og mótast eftir því sem árin líða, eftir því sem að börnunum fjölgar og eftir því sem að þau stækka Og ef ég myndi segja ykkur hver útínan okkar væri í dag með að við hvernig hún var fyrir ári síðan þá getur ég sagt ykkur að hún er allt, allt öðruvísi að því að fyrir ári síðan þá voru við tíu í heimili og svo lættu við skindili í samkomi banni <ljum> eins og allir íslunikar og við hjónin, við vorum að vinna hérna heima og fjölbrytta skóla bönnin fóru fljótlega í fjarnam og fljótlega eftir það fóru bönnin og língasti í fjarnam og svo að fólki hérna heima að vinna og í skóla þannig að við erum að koma okkur upp góðri rútinu og við gerðum það og það var heima skóli og það var hátíðismatur og það var lestrastund og það var húsverk og það var tölvutími og þannig gekk það. þetta þetta voru oft erfitt en þetta var líka bön oftar, bara gott og gekk rjó, ljómandi ljómandi vel í dag er við ekki í eins samkomi banni en Við tókum upp þá rútinu sem við erum með núna, hvað heimili var þar, í samkominbanni þegar við hjónin vorum með heim að vinna flesta daga, síðast liði haust á sann fjórum fjölbrytarskólu úlingum sem voru í fjarnámi og þeir einu sem fengið að fylgja sinnir rútinu í raun og veru voru drenginni þrýri sem minnstu sem ég kall ofta riprappur upp <laughs> og það er kannski ástæðan fyrir því að þeir elskandur sönd, hver veit. Strákarnir eru áskrifundur á Andris Önd og Andris Önd kemur alltaf út á þriðdags módnum eða settir bórin út í hús á þriðdags módnum og strákarnir keppast um að vakna undan hverjum til þess að ná Andris blæðinu og já, allavega, þetta er út í dúr en þetta er ótrúlega mikil gleði á þriðdögum á mínu heimili. En þessi rútina sem ég er að tala um er eitthvað sem ég get, hef aðeins talað um í þessu hlaðvarpi En á sunnundagskvöldum þá reynum við eftir bestu getið að halda fjölskyldifundi, þar sem við ræðum hvernig vikan hefur verið og hvernig allir hafa það og þá skipleggi við líka vikuna og við förum yfir það hvernig hún lítur út og hvort það sé eitthvað sérstakt framöndan. Við hefum oft sett okkur markmið sem hefur gengið mjög vel. Markmiðin þurfa samt að vera við hæfi hvers og eins og helst að vera valinn af þeim sjálfum personlega ótrúlega gott ráða að hafa í hug, alltaf þegar maður setjum markmið, hvort sem að það eru börnu eða fullornir, hver og eitt setjum þau sjálfur og ef þú setjum þið markmið þá er svo mikilvægt að hugsa, er þetta eitthvað sem ég raunverulega vil eða ekki, skiluru einu sinni mánuði, alltaf í lokvers mánuða, þá skiptu við líka húsverku á millokkar, af því að hver og eitt hefur ákveðið húsverki, eitt mánuði sann og það hefur reynst rosalega vel og fl sín húsverk að mikið til samvisku sem ég og gleði og við höfum það haft að þannig síðan í haust að þá eru við alltaf svo mikið heima og það er ennþá svolítið að mikið af fólki sem er heima á dægin að því það er ekki heldur leift að vera í skólanum í gödum og allt þetta í fjölbutaskólanum. Þannig að það var það sem við gerðum að við höfum þess að trifa daga á mánudum og fymtudum að því það var bara mikið ála á heimilið og við höfum bara haldið þ Flestir vinna sín húsverk af samvisku sem þú gleði en það taka þau ekkert langan tíma ef að maður setja sér í gýrin. Við hefum líka reynd að gefa stóru krökkunum þegar ábyrða elda kvöldmátt einu sinni viku. Það hefur verið frábært og þroskandi verkefni fyrir þau og oftar en ekki það hafa þessi litlu ripprappur upp fengið að vera með einhverjum sem er eldri og lært þannig til dæmis að leggja bórð og margt margt fleira og það er mjög sérstaklega minnistætt hvernig það var f að horfa á eina fóstudóttu mína þar sem hún var með nattni að búa til píturbröð og þessi píturbröð eru ótrúlega góð hjá henni og hún gerir þetta af svona einstakum bara svona listrænum hæfileikum og þólinmaði og þegar hún var að gera píturbröði fyrsta sinn þá var svo yngst en Lukas að hjálp henni og hann var að hjálp henni að móta píturbröðin og hann hafði virkilega gaman af og þetta var ekki bara að læra um sig fyrir hann heldur líka f Ég er ekki að segja þetta sér alltaf auðvelt. Stundum þá hefur mér bara fundist auðveldra að gera hlutina sjálf, elda bara sjálf og þrýfa bara sjálf því að það er oft líka flóki að fel einhverjum öðrum verkinn, en þetta hefur ekki bara verið þroskand og gott fyrir alla fjöluskildina, heldur líka fyrir mig til að deila ábyrð og hætta að flýta mér skiljiði og hætta að skipta mér af því sem að mér kemur ekki við. Þannig séð. Og eins og til dæmis þetta að fá að sjá f gera þetta pítubröðu með litla stráknum og þetta er stelpa sem að hafði ekkert mikið umgengisbönnar og hún kom hingað og ég segi því hann að vá, hún er svo döglu og hún er svo það er svo flott hér hvernig þú erst á kennunum hún segi, já, ég menna maður þarf að útskýra vel fyrir bönnum þau kunnit ekki og hérna það var eitthvað svo fallet hjá hennu ótrúlega flott og ég er ekki að segja að allt þetta sem við gerum og allt þetta sem að, við erum reyna að búa til hér á heimilinu með rútinu og skipla og svoleið, sé fullkomið þú veist ég er svo langt frá því að vera fullkomin og maðurinn minn líka þó það sé erfitt að trúa því og við öll fjölskyldan skiljiði við erum ekki að, að reyna að vera fullkomin við erum bara að reyna að gera okkur besta hverju sinn í mismunandi aðstæðum og ég þrái bara svo heitt að börnin mín alveg stuppi það að sjá fóreldra sína vera því sömu í orði og Þá erum við foreldrar barnan okkar og það er okkar hlutverk að umvefja þau ást og kærleika og kenna þeim á lífið, skiljiði. Mér langar að enda þennan þátt á því að lesa fyrir ykkur brotur bókinu minni einnfaldra líf, þetta þarf ekki að vera svona flókið. Og ég ætla að fletta hérna á blansi 151 í bókinu og ætla að fá að lesa fyrir ykkur smá eis. Ég veit að þegar ég byrja dægin á réttum nótum þá verður hann betri. Svona verður myndaðu betri. Undirbúa heimilíða kvöld undir það hvað þarf að gera dægin eftir. Byrja á hreyfingu á morgni. Næra líkamann minn vel. Ega gæðastundir með fólki sem hefur góð áhrif á lífum mitt, með fjölskyldum minni og mér sjálfri. Seti mér góður auðin hef markmið. Fara vel með tímaminn. Það er áttu með á því hvað ég ætla að setja tímaminn í, hvað er framundan og hverju þarf að forgangsraða. Haf að herbergið sem að ég vinn í hreint ásand því að hafa minna á hlutum í kringum mig, þá einbyrð ég mér betur. Skeipilegja eldamennsku fram í tíman, hver á elda og hvað, setja ég þóttavila morni og hengja upp svo hægt sé að brjóta saman að kvöldi og að blaða sér 152. Nú eru að sex ár liðin síðan ég byrjaði þessa vegferð mína, síðan þá hefur margbreyst, börnin hafa stækka og froskast og ég hef froskast en líklega ekki stækkað. Ég vinna öðrum vettvangi og verð tíma mínum meira í það sem skiptir mér máli en áður. Trátt verið það þarf ég sífelt að vera vakandi. Ég þarf að vera vakandi fyrir því að segja ekki já við hlutum sem vinna gegn minni yfirlýsingu. Ég þarf líka að vera vakandi fyrir því að segja ekki neyfi einhverju sem vinnur með yfirlýsingunni en ég óttast. Ég þarf reglulega að stíga á móti óttanum. Ég þarf líka að munna að fjarlæga hluti sem verum hægt að nota, börnin hafa vaksið upp Það þýði samt ekki að allt fær í klessu þó svo ég gleymi mér um stund. Nei, lífi gerist og ef eitthvað óend kemur upp á og ég finna að ég leiðist að vekferð einfaldara lífs þá byrja viðvörunabjöldur að ringja í huga mér og ég stend frammi fyrir vali. Valið maður aftur en á þá vekferð sem ég hef valið, vekferð einfaldara lífs eða falla aftur í það að lifa í hraða. hlust á hlaðvarpið Einfaldara líf. Ef þú vilt ekki missa á næsta þætti þá hvetið þetta í þess að íta á subscribe-tökkann. Þú getur fundið mig á Instagram og Facebook undir nafnu Gunnarsdala og það er líka gaman að segja frá því að það er hópur á Facebook sem er ofinn fyrir alltaf þá sem vilja vera verðfært í áttað Einfaldara lífi. Þessi hópur heitir Einfaldara líf. En þá kan þið næst yfir frábæra vikund.